Sælverði, Baldvin Steindórsson heiti ég og var beðinn að fjalla hérna sjálfsmynd kirkjunnar sem leikmaður og kannski sem sálfræðingur líka. Ég er sálfræðingur og ég þakka það traust sem að mér var sýnt að vera beðinn að ávarpa þessa morgunstund eða taka þátt í þessari morgunstund. Nú, 62. greinin, hún staðfestir hið þjóðkirkjulega fyrirkomulag sem kirkjana ákveðnu marki, þar sem kirkjana ákveðnu marki er hluti af kerfinu, með margvísli samfélagsleg hlutverk ásamt sínu boðunarhlutverki. Nú, í staðinn að þá tekur ríkið það hlutverk á sig að styðja kirkjuna og vernda. Þannig að þetta er svona dálítið kaups. Áhrif þessa á sjálfsmynd kirkjunar er líklegt að birta stundum í togstreitu milli ólíkra hlutverka embættismannsins og boðarans. Og þá hugsa ég sérstaklega til þess þegar að hlutverk embættismannsins verður of veraldlegt, eins og hefur komið hérna talsvert fram í morgun, hvað það getur oft snúist launamál og stöðu og skipan. Það er áhugavert að velta fyrir sér hvort og hvernig sjálfsmynd kirkjunar breyttist ef þetta ákvæði verið fellt úr lögunum og aðskilnaður kirkju og ríkis yrði raungerður. Og ég held að það sé gott fyrir okkur að huga því sem reyndar kom fram hérna áðan, að við þann aðskilnað þá væri það ekki aðskilnaður milli kirkju og þjóðar. Og jafnvel gætum við hugsa okkur það að þetta geti styrkt sambandið milli kirkju og þjóðar. Nú, leið og þetta er skoðað, þá tel ég gott að hafa í huga hvert sé væntanlega grunnsjálfsmynd kirkjunar og uppbyggingur sjálfsmyndar almennt sem ég ætla aðeins að koma inn á hérna á eftir. Þessar vangaveltur eru settar fram eða setja fram í samhengi þeirra atburða sem orðið hafa í okkar samfélagi, þar sem traustrof hefur orðið gagnvart yfirvöldum og sérfræðingum og kallaðir eftir hugmyndafræðilegri umbreytingu í hinum vestræna heimi. Og það er ekki hægt að fjalla þetta öðruvísi heldur en að hafa einnig í huga ýmis þau erfiðu mál og viðkvæmu sem hafa komið upp innan kirkjunar og gagnvart kirkjunni. Nú, ég ætla aðeins að fjalla aðeins örstutt sjálfsmynd almennt. En sjálfsmynd okkar grundvallast á tvennu. Það er innihaldi sem er okkar skilningur og þekking á okkur sjálfum og hlutverki okkar og síðan útfærslu á því innihaldi sjálf framkvæmdin. Í okkar daglega lífi er það svo reynsla sem við höfum af sjálfum okkur, framkoma okkar verund. Þessi reynsla ýmist styrkjur okkar sjálfsmynd eða veikir hana. Þetta þekkjum við öll sem einstaklingar. Við vitum það líka að það er miklu frekar útfærslan sem við lendum í vandræðum með. Þar getur okkur oft brostið, kjarkur og einurð. Nú, ég tel augljóst að kirkjan hafi innihaldslega skýra og sterka sjálfsmynd. Hún þekkir sín margþættu hlutverk vel í gegnum sína grunnsjálfsmynd sem samfélag kristina. Ég tel jafnframt víst að hlutverk kirkjunar sem hluti af kerfinu sé viðkvæmt og áhrif þess á sjálfsmynd kirkjunar bæði veiki hana og styrki. Hinn samfélagslegu hlutverk styrkja hana, en meðal annars afkomuótti geti veikt hana, skal gjöf gjalda, og þar á ég meðal annars við launafyrirkomulag presta sem hefur talsvert verið fjallað hérna Nú, í þessu samhengi þá er rétt að velta fyrir sér kalli samtímans eftir ýmiss konar endurmati og hlutverki kirkjunar þar. Til að samræmast innihaldi sínar grunn sjálfsmyndar, þá þarf kirkjan að geta verið umbreytingarafl í þeirri dyglu sem nú er. Til þess þarf kirkjan augljóslega að vera frjáls og kjörkuð. Geta talað án ótta við hið pólitíska vald, en ekki bara hið pólitíska vald, heldur við samtíman, við samtíðina, tíðarandan, og ekki síður að vera með góða samvisku á grundvelli þess að hafa kjark og einurð til að taka á þeim viðkvæmu og erfiðu málum sem að koma upp innan kirkjunar. Nú,
það gott að hafa í huga hér að sjálfstraust og sjálfsvirðing eru grunnþættir góðra sjálfsmyndar. Ef þessir þættir hafa laskast, hvort sem það hjá okkur sem einstaklingum eða samfélagi, þá endurheimtum við þá aðeins með að vera trú rótum okkar og grunngildum. Og hér reynir á útfærslu innihaldsins, þar sem kirkjan talar við samfélagið úr sínum grunni, úr þeirri visku og sannfæringu sem hún á rætur í. Þar sem kirkjan leiðbeinir þekkingu á hinu innra í staðinn fyrir þá áherslu sem verið hefur á hið ytra undanfarin ár. Þar sem kirkjan leiðir úr opinustöðu að rótum trúar og siðferðis. Þetta svo sjálfsmynd sem að ég tel víst að við öll vitum að kirkjan vilji hvíla í. Takk fyrir.